Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. ¡Ay! Esta semana fue mi cumpleaños. Y me quise comprar estos huevitos. Miren, aquí está el mío. Miren todo el empaque. Hay que abrirlo ya. No, Y aquí están los huevitos. Creo que este está despapachado, el otro también. Bueno, vamos a abrir los empaques a ver qué nos sale. ¡Oh! ¡Guau! ¿Cómo se abrió tan fácil? Ahora el otro, a ver cómo es. No lo puedo abrir, amiguitos. ¡Ay, se me cayó! ¿puedo abrirlo yo? No. Bueno, está bien. Aquí está, amiguito, yo casi lo abro. ¡Wow! ¡Se derritió el chocolate! Ay, con cuidadito. Con cuidado. ¡Ah! Espera que no se me pierda. ¡Ah! ¡Ah! ¡Ay! No sé cuál es. Tal vez es Dora. Claro, tendrá stickers. Sí, ya sé. Pero no. Ya entendí. Las figuras tienen stickers para armarse. Fíjense ¡Guau! bien. Miren eso, amiguitos. Parece que esta fue Dora. Lo que me tocó. Pero no entiendo cómo van las piezas. ¿Te lo puedo armar? No, no gracias. Bueno, aquí está. Bueno, esto no sé qué es, pero ya sé qué es esto. Ay, no puedo. No sé qué es esto. Creo que son los guantecitos. No sé dónde va, pero vamos a ver las otras cositas. ¡Ay! Mira, lo dejo aquí. Aquí está el otro. Fíjense, mientras Ámbar trata de armar el suyo, yo abriré este. Aquí están los huevitos, los abriré rápidamente. ¿Un huevito? ¡Mira! Como que es un póster gratis. Oh, aquí dice lo que puedes hacer y cómo se arma. Y aquí están todas las manitas que nos salieron. Les voy a fijar cómo sirven. Tienen una lupita. Se me salvó. Espérense. Así se hace. Y fíjense, traten de mirar por aquí. ¿Ven? Se ve todo rojo. Y es para un jueguito. Y también se puede armar. Fíjate, tienes que encontrar uno de estos animalitos, los tienes que buscar de este lado. Con la lupa. Yo no he encontrado ninguno. A ver si tú puedes. Miren, hay dos juegos. Este tiene numeritos. Miren, aquí son los. Aquí está. Es un lago. Mira, tienen que subir. Y ya, ven aquí, con la lupita aquí. Y se encuentran un animal. Es el objetivo que tienes que hacer. ¿Ok? Aquí tiene como algo para armarlo. Y un como mini póster o algo para que juegues ahí. O algo de decoración. Lo pondré aquí de decorar. Bueno chicos, eso fue todo. Espero que les haya gustado. Adiós.